Alors, mesdames et messieurs, amis internautes de Royal TV Bénin, salut et bienvenue sur votre émission La Voix du Peuple. La Voix du Peuple, c'est tous les mardis. Sur votre chaîne en ligne, Royal TV Bénin. Royal TV Bénin, toujours proche de vous, toujours. Royal TV. Royal TV Bénin, toujours proche de vous. A ma gán yí suúlu dó zán gbɛ towe ǎ. Wezun jínjɔ́n wɛ te kpé tomɛ, mɛxó ma nyí towe, yɔkpɔ́vú ma nyí towe gbá. A ma gán yí suúlu dó zán gbɛ towe ǎ. Wezun jínjɔ́n wɛ te kpé tomɛ, mɛxó ma nyí towe, yɔkpɔ́vú ma ɖ'é mɛ ná we. Mɛ ɖé kpékpé ɖagbe mɔ̌, mɛ lɔ́ ma wɛ a nɔ zun, bó nɔ vɛ́ gblí. Nyɛ ɖɔ mɔ̌ problème mɛ wɛ a ɖe. Mɛ ɖé kpékpé ɖagbe mɔ̌, mɛ lɔ́ ma wɛ a nɔ xo, bó nɔ zé zin ayǐ. Nyɛ ɖɔ mɔ̌ problème mɛ wɛ a ɖe. Mesdames et messieurs, amis internautes de Royal TV Bénin, cette chanson, elle vous dit quand même beaucoup de choses. Vous connaissez l'artiste Baba Daho, Bernardin Noukpo Zounkou. Il est le sujet de notre émission spéciale Voix du peuple de ce mardi. Mesdames et messieurs, amis internautes de Royal TV Bénin, Bernardin Noukpo Zounkou et son groupe Arc-en-Ciel d'Abogomé. Demain mercredi, il fera 15 ans jour pour jour qu'ils ont commencé par donner de belles mélodies à toute la population béninoise. Nous nous sommes rapprochés des citoyens, de la population d'Akromi-Sérété et alentours pour avoir des témoignages. Notez bien, Bernardin Noukpo Zounkou a décidé quand même de primer celui qui aurait bien interprété n'importe quelle de ses chansons dans cette émission. Si vous êtes intéressé, en tout cas, suivez-nous. Bonjour, bonjour. Connaissez-vous Bernardin Noukpo Zounkou ? Oui, oui, je le connais bien. Vous le connaissez sur quel plan ? Qu'est-ce qu'il est ? Bon, tantôt il était maçonnerie et maintenant il est devenu artiste, Baba Daho. Alors, vous avez dit Baba Daho. Est-ce que vous connaissez Baba Daho ? Quelle action il mène pour le développement de sa commune ou bien de son peuple ? Bon, par rapport à l'artiste de musique traditionnelle, bon, il donne des arts à sa commune. Donc, nous, nous aimons. Mi nyɔ́ Bernardin, Azizadin nyɔ́ Bernardin Noukpo Zounkou. Nyɔ́ Bernardin, Bernardin ɖɔ nyɔ́ mɛ xó ɖɔ. Na mi nyɔ́ Bernardin ɖo ɖe Missérété kan mɛ fí? Bernardin, nyǐkɔ étɔn lɔ Baba Daho lɔ, Baba Daho wɛ é ko nyí xóxó, nyǐkɔ lɔ, é jɔ kpó nyǐkɔ lɔ kpó wɛ. Ɖó fí ɖé nyí Baba Daho ɖe, lě ɖě nyɛ nyɔ́ ɛ gbɔn. Ɖo Christian CS wɛ nyɛ. Agun mǐtɔn jí ɖo Katagon centre wɛ nɔ wá fínɛ́, mǐ nɔ da ayihún ɖó kpɔ́ ɖ'ayǐ. Wɔ́sú ma nyɔ́ lɛ́ mì jɛ ahan jí gbé nɛ́. Amɔ̌ ní mǐ mɔ ɛ gbeɖé sɛgbe ɖé sɛgbe lɔ, ayǎjɛ nɔ tíin sɛgbe lɔ káká bɔ éo. Bɔ é wá jɛ ahan jí jí, bɔ é víví mì. Vous connaissez Bernardin Noukpo Zounkou ? Oui, je le connais très bien. Qu'est-ce qu'il est, qu'est-ce que Bernardin est dans la commune d'Akromi-Sérété ? Bernardin, c'est un artiste reconnu dans la commune d'Akromi-Sérété. Et puis, il est aussi en même temps un producteur. A nyɔ́ Azizadin ylɔ́ Bernardin Noukpo Zounkou? Fítɛ́ a nyɔ́ ɛ sɔn? Un nyɔ́ sɔn tomɛ fí, Missérété, Akromi-Sérété. Étɛ́ Bernardin nyí ɖo tomɛ fí? Hanjitɔ́ wɛ. Han ɖětɛ́ lɛ́ɛ nyǐkɔ é nɔ ji? É nɔ ji han alɔkpa alɔkpa mɛmɛ lɛ́ɛ. Nɛ̌ a ka nɔ mɔ nǔwiwa étɔn lɛ́ɛ ɖó? Nǔwiwa étɔn nɔ ganjí. Bernardin, é nɔ yí Azizadin mɔ xo nú titewungbe, mɔ xo nú ganjí, bɔ mɛ lɛ́ɛ yí wǎn nɛ́ propre. Mi nyɔ́ Azizadin ylɔ́ Bernardin Noukpo Zounkou? Oui, frère ce wɛ to quartier. Ɛ ma ɖɔ xó ɖé, Bernardin étɛ́ nyí to Missérété kan mɛ? Témoignage tɛ́ mi ɖó bó ná bló d'é jí? Bernardin, è ɖɔ nǔ e Mawu kan dó gbɛtɔ́ jí, nǔ e Mawu kan dó gbɛtɔ́ wɛ dó wá hweglɔ́ fí, nǔníná ɖě zɔn gbɛtɔ́ sín alɔkpa mɛ dó wá hweglɔ́ fí, gbɛtɔ́ ma gán hɛn gbeɖé wɛ. Mawu wɛ ko ná ɛ sɔ́n fondation tɔn, parce que fondation Bernardin tɔn, nyǎkɔ wɛ é ji, gle wɛ é nɔ lɛ, bó dó nɔ wa étɛ́, bó nɔ sú, bó nɔ xɔ nǔ, bó dó nɔ yi azɔ̌ mɛ, bó nɔ yí contribution, énɛ́ lɛ́ɛ bó dó nɔ payer bó ba nɛ́. Mais énɛ́ wá gló, bɔ é ma mɔ mɛ ná porter aide nɛ́, bɔ é sɔ́ wá xo dó grand frère tɔn káká, bó dó kplɔ́n maçonnerie bó wá yí diplôme. Maçon lɔ ba yě te káká bɔ Mawu wá ɖɔ n'i ɖɔ mɔ̌ lɔ, azɔ̌ e wa é te ní lɛ́ kɔ sɔ́n azɔ̌ lɔ nyi gúdo wɛ, wɛ kpó wá yi byɔ́ chorale mɛ bó wá yi ba yí maître de chorale káká bó wá trɔ́n fínɛ́ bó wá nyí artiste gán ɖaxó. Mi nyɔ́ artiste Bernardin Noukpo Zounkou a? Baba Daho. Artiste ɖaxó wɛ, un yí wǎn nɛ́ tlán. Nɛ̌ mi nyɔ́ ɛ ɖó, nɛ̌ é nɔ wa nǔ gbɔn ɖo to lɔ mɛ, mi nyɔ́ ɛ ɖó ɖo to lɔ mɛ hwɛ̌? Aziza Noukpo Zounkou Bernardin, ma dó klɔ́ mɛ ǎ, Mawu wɛ ná to lɔ. Étɔn lɔ, é wá zɛ azǐnza go. Parce que han Tesi bó syɛ́n gbe glí. Nǔ ɖé nɔ ɖɔ sɔ́n kɔ mɛ ɔ́, ní sɛ́n bó ɖótó han tɔn káká, nɔ wá mɔ ɖɔ mɛ énɛ́ ɔ́, Mawu wɛ ɖó e hlán. Puisque azǐnza ɖaxó wɛ. É ma wɔ ma nyí ɖɔ que é kplɔ́n bɔ é mɛ, é jɔ kpó azǐnza kpó wɛ. Il est issu, bon, d'une famille. D'abord, il est héritier, parce que son papa même, c'est un chanteur. Et sa maman aussi vient d'une famille, je vais dire, Axɔlu Helu. C'est que c'est eux qui est à l'origine de, quand on parle de Vakon, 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 c'est eux. Donc, il est issu d'une famille vraiment trop, trop fondée. Ok, dites-nous, quelle chanson de Bernardin vous aimez et puis vous voulez fredonner ? Vraiment, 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 vraiment. Toutes les chansons de Nukpo Zuku est super. Allez-y seulement. Bon, c'est que quand on parle de chansons, et si tu n'es pas inspiré, vraiment inspiré, bon, tu vas parler pour parler. Mais les chansons de Nukpo Zuku, vraiment, sont tous, et vraiment, quand tu entends ça, vraiment, ça agit spirituellement et physiquement. Mi nyɔ́ azǐnza ɖé ylɔ́ Bernardin Nukpo Zuku? Oui. Fítɛ́ mi nyɔ́ ɛ ɖe? Un nyɔ́ ɛ sɔ́n Akplɔ́misété commune. Akplɔ́misété commune, Abogo. Donc, nǔ wútu wɛ un dó nyɔ́ ɛ lɔ wɛ nɔ étɛ́? Nǔ e nɔ basí ɖo Misété kan mɛ lɔ, é nyí nǔɖé bó víví acɔ́. Ɖó mǐ ɖo hansinɔ lɛ́ɛ dín bɔ é ná ɖó nɔ tɛn tɔn mɛ bɔ un ma mɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn. Ɖó wɔ clɔ́n wɛ nyí hansinɔ tɔ́ntlɔ́n gbɔn ɖě ɖo Akplɔ́misété sín kan mɛ. Ɖó ní ɖɔ a ján basí nǔɖé bó bɛ́ kpo lɔ, nǔ lɔ biba yi lɔ, é mlɔ jɛ acɔ́ ganjí. Ɖó ní ɖɔ a jló ná ɖu lǎda famille sín xwe wɛ ya bó kpi tan lɛ́ɛ nɛ́, é nɔ hɛn tan lɛ́ɛ go bó nɔ kpi ganjí. Na mi nyɔ́ Bernardin gbɔn? Bon, grand frère mǐtɔn quartier tɔn wɛ. Étɛ́ Bernardin nyí dó Misété kan mɛ? Azǐnza gǎn ɖaxó ɖokpó nyí dó Akplɔ́misété kan mɛ complet. Nǔ étɔn ɔ́ nɔ, é ka nɔ jɛ mǐtɔn jí quoi. Wɛ zɔ́n mǐ nɔ dɛ xwe, mǐ jló ná ɖu xwe lě, mǐ nɔ da Bernardin. Walɔ étɔn nyɔ́, é ma nɔ ɖe mɛ ɖé kpo quoi. Bernardin ma nɔ ɖe mɛ ɖé kpo. É nyɔ́ yɔkpɔ́vú nyí tɛnmɛ, é nyɔ́ mɛxó nyí tɛnmɛ. É sɔ́ nɔ jin ǎ, é ma sɔ́ nɔ zé éɖée quoi, dó gbɔn hanjiji sín côté. É mɔ yɛ yɔkpɔ́vú, é gbɛ́ nyɔ́ we, é nɔ ba nyi ɖi. Xó ɖé a ɖɔ nɛ́, wú wɛ é nɔ kan quoi. Alors, vous l'aimez très bien. Est-ce que vous connaissez une chanson de Bernardin Nukpo Zuku que vous voudrez bien nous quand même chanter ? Wɛn ɖagbe ɖé ta yí mɛ, yísenɔ wɛ kɛ́ tɔn lɛ́ɛ, wɛn dódó lě ko wá bɔ, bɔ a ɖó ná se wɛ kpódó kú. Yě ɖɔ wɛn ɖagbe ɖé to ayǐ, a nǎ kú bó mɔ jǐxwé, yɛhwe wɛn nɛ́ lɔ ján a nǎ se, bó ná dó mɔ gǐgo nɔ. Bernardin là, moi je l'aime. Je l'aime quand même. Avec ses chansons que moi j'écoute de tous les jours là. Je l'aime, j'adore ça, j'apprécie ça beaucoup. Tu peux fredonner une chanson de Bernardin ? Oui, bien sûr. Ah oui, vas-y. Nyɛ fɔ́n nyɛ ná nɔ kpa we gǐgonɔ. Nǔɖé nɔví wá, nǔɖé dódó mɛ kú nɔ Jesu. Alɔ towe ní nɔ alɔ towe mɛ. Nyɛ ka fɔ́n nyɛ ɖó ná ɖó kpikpa we ma. Nǔɖé nɔví wá, nǔɖé dódó mɛ kú nɔ Jesu. Alɔ towe ní nɔ alɔ ce we mɛ. Mɛ xo dó we ɖě mɔ nɔ bɔ ali kú nɔ. Bónú ahwan ce mɛ ná ma dó wa nǔɖé. To hwenu e mǐ te e ganmɛ to yiyi. Mɛ xo dó we ɖé mɔ nɔ bɔ ali kú nɔ. Bónú ahwan ce mɛ ná ma dó nyí nǔɖé. To ganmɛ mǐ ɖe e ganmɛ to yiyi. Nyɛ fɔ́n nyɛ ná nɔ kpa we gǐgonɔ. Nǔɖé nɔví wá, nǔɖé dódó mɛ kú nɔ Jesu. Alɔ towe ní nɔ alɔ towe mɛ. Mi nyɔ́ han étɔn ɖé bó gán ji ná mì bɔ mǐ ná kpɔ́n? Un nyɔ́ han étɔn lɛ́ɛ sukpɔ́ ma, un nyɔ́ han étɔn lɛ́ɛ sukpɔ́. Un bo sísɛ́ ɖokpó dó mì ní kpɔ́n bó. Agbo nɔ gba myɔ fɔgá wɛ a, asangbɛ́ kpódó alɔ ce mɛ. Azagbe nɔ gba myɔ fɔgá wɛ a, asangbɛ́ kpódó alɔ towe mɛ. Ní ɖɔ mɔ ɛyɔ tɔn nya wɛ, Bernardin wɛ sɔ́ nyi baba étɔn. Lókpó mɔ nɔ to clɛlɛ gbá, lókpó wɛ nɔ nɔ to lókpó mɛ. Azangun lókpó mɔ nɔ to clɛlɛ gbá, lókpó wɛ nɔ nɔ to lókpó mɛ. Lě kpo lɛ́ɛ kan kplá dó wɛ, atín ɖokpó wɛ sɔ́ nyi baba étɔn. Han étɔn tɛ́ mi gán ké ná mì bɔ hɛn ná han ɖě ɖó Bernardin ɔ́, mi ná dó ajɔ mɛ ɖě ji han lɔ ganjí. Han ɖé kpékpé ɖě mi nyɔ́ ɖo Bernardin jí, mi ké mì ní kpɔ́n. Yě ɖɔ wɛn ɖagbe ɖé ɖo ayǐgba, yísenɔ wɛ kɛ́ tɔn sín wɛn dódó ɖé ɖo ayǐ mɛ bɔ gbɛtɔ́ ná se wɛ kpódó kú. Wɛn ɖagbe ɖé ɖo ayǐgba, yísenɔ wɛ kɛ́ tɔn sín wɛn adódó ɖé ɖo ayǐ mɛ bɔ gbɛtɔ́ ná se hwɛ kpódó kú. O sin gán xɔ jɛ́njɛ́n. O sin gán xɔ mɔ̌to nyɛ ma kan se. Merci beaucoup. Mi gán ji han tɔn ɖokpó mǐ ná kpɔ́n. Gbɛ mɛ dán ɖawe nɔ gbó o, gbɛ ma nyɔ́ mɛ ɖé nyɔ́ ná ɖɔ ná. Énɛ́ wútu nyɔ́ dó wá tɛ́ hɔnto. Ayɔ ma nyɔ́ mɛ ɖé nyɔ́ ná byɔ́ nukɔn. Nǔvlu mɛ é wá hwelé kpɔ́n, amɔ̌ gěgó nɔ Mawu ná jlá ɖó. Ayizí, a ka nyɔ́ han tɔn ɖé ji, a gán ji ɖokpó mǐ ná kpɔ́n. Bó ji ɖokpó mǐ kpɔ́n. A ma gán yi suúlu dó zǎngbɛ towe, wezun jínjɔ́n kpé ale kpé tomɛ, mɛxó ma yi towe, yɔkpɔ́vú ma yi towe gbá. Mɛ lě kpékpé yɛ kwɛ mɔ̌, mɛ lɔ ma wɛ a nɔ zun, bó nɔ bɛ́ kplá, a ma nywɛ́ ɖɔ problème mɛ a ɖe. Mɛ lě kpékpé mɛ yɛ kwɛ mɔ̌. A ma gán yi suúlu dó zǎngbɛ towe á, wezun jínjɔ́n kpé ale kpé tomɛ, mɛxó ma yi towe, yɔkpɔ́vú ma yi towe gbá. Mi gán ji han tɔn ɖokpó mǐ ná kpɔ́n. Mo dé mi dé mɛ mǐ ní kpɔ́n. Gbɛtɔ́ ɖagbe he ní vɔjɔ, mi ma ɖó vɛ́ ná tɔ́ he sín gǎn cóbó ma dɛn dó nukɔn ya. Nyɛ bɔ ná jó xó dó lóo, nú vovo wɛ mì hɛn wá gbɛ mɛ. Mɛɖé ma ɖɔ mɛɖé tɔn wɛ ajagba ɖó mɛ zɔn dó nukɔn ya, bɔ mì gbɔn dó wɛ mɛ ɖó gbɛ. Gbɛtɔ́ ɖagbe he ní vɔjɔ, mi bo ɖó vɛ́ ná tɔ́ he sín gǎn cóbó ná dɛn dó nukɔn ya. Mi gbɔ bó jó xó dó lóo. La chanson de Bernardin Noukpo Zoukou éduque. Par exemple, il a parlé de respect. Il dit, sí mɛ, sí mɛ, sí mɛxó, gbɛ lɔ ma to zɛ́nzɛ́n. Agbo nɔ gba myɔ fɔgá wɛ a, asángbɛ́ kpódó alɔ ce mɛ. Wǎsagbe nɔ gba myɔ fɔ énɛ́ a, asángbɛ́ kpódó alɔ ce mɛ. Ényí ɖɔ mɔ̌ ɛyɔ tɔn ján wɛ, Bernardin wɛ sɔ́ ɖu baba yi tɔn. Loko mɔ nɔ to viɖiɖi gbá, ɖokpó wɛ nɔ nɔ do ɖokpó mɛ. Loko azagun mɔ nɔ to cɛɖɛɖɛ nɛ́. Nǔ lɔ ɖokpó wɛ nɔ nɔ do ɖokpó mɛ. Ɖě kpo lɛ́ɛ kan kplá dó wɛ atín ɖokpó wɛ sɔ́ ɖu zun baba. Han tɔn tɛ́ mi kɔn mi gán ji, mi ná ji ɔ́ mi ná kpɔ́n. Han tɔn ya. Gbɛ mɛ dán ɖaxó e nɔ gbó o, gbɛ ma nyɔ́ mɛ lé nyɛ ná ɖɔ ná. Énɛ́ wútu nyɛ ka nɔ wá tɛ́ hɔnto, kpɔ́n nyɛ ma nyɔ́ mɛ lé nyɛ ná byɔ́ nú gbá nǔflú mɛ. Wǎ hwelé kpɔ́n, amɔ̌ gěgó nɔ Mawu ná jlá ɖó. Wú wɛ zɔ́n é ɖɔ Mawu ná jlá lǒkplúxo mǐtɔn tɔn. Han tɛ́ ka nyí han ɖé ji bɔ é víví ná mi bɔ é nɔ víví ná mi bɔ mi gán ji ná mi bɔ mi ná kpɔ́n? Han ɖě Bernardin ji bɔ é víví ná mi tawun wɛ nyí ɖɔ mɔ̌ ɖɔ é nyí han lé bó jɛ acɔ́. Wú wɛ nyí ɖɔ agbo nɔ gba myɔ fɔgá wɛ a, asángbɛ́ kpódó alɔ ce mɛ. Azagbe nɔ gba myɔ fɔ énɛ́ a, asángbɛ́ kpódó alɔ ce mɛ. Amɔ̌ ní nyí ɖɔ mɔ̌ ɛyɔ tɔn ján wɛ. Donc, han énɛ́ ɖɔ é nyí han. Un ma fó din ǎ mɔ, amɔ̌ é ma ɖɔ xó ɖé. Merci beaucoup. Étɛ́ mi ɖó bó gán ɖɔ nɛ́? Ɖɛ tɛ́ mi gán xo nɛ́? Ɖɛ e ná xo nɛ́ wɛ nyí ɖɔ étɛ́? Ɖěe wɔ ba yi gbɔn mɛ kpo lɛ́ɛ ní dɔ́ gɔ́ alɔ mɛ kpo lɛ́ɛ mɔ̌, yě dɔ́ tɔ́n bó nyí nǔjɔnú. Parce que nǔ e hɛn wá to lɔ mɛ din, é ma nylá, yě byɔ́ xwé tɔn gbe din, aziza e wú gán xwé lɔ gbe, aziza xwé lɔ gbe tlán. C'est bon, Mawu ná gɔ́ alɔ n'i ɛ, bó ná sɔ́ yi nukɔn hú gán mɔ̌. Ɖɛ tɛ́ mi ɖó bó ná xo xlán premier arc-en-ciel Abogo mɛ tɔn? Ɖɛ ɖě un ɖó bó ná xo wɛ nyí ɖɔ dɛ̌n Bernardin Noukpo Zoukou baba ɖaxó, é nyí gǎn ná mǐ lɛ́ɛ bó to nukɔn ná mǐ. Ní a ka nɔ gǒdo mɛ ɖé bó sísɛ́ mɛ lɔ xlán nukɔn, yɛsu wá wá yi tɛ́? Yɛsu wá yi nukɔn. Donc, c'est parce que tali ayi ɖě mǐ ɖó, mɛɖé zé wě ɖé wɔsú ɖó wɛ zɔ́n mǐ to kpɔ́ bó to gǒdo n'i. Ní lɛ́ nɔ mɔ mǐ, mǐ lɛ́ su mǐ lɛ́ mǐ nɔ mɔ ɛ. Donc jijɔxo azǎngagbɛga wɛ mǐ byɔ́ ná é ba sí gǎn mǐtɔn Noukpo Zoukou Bernardin. Ní mǐ ka to jijɔxo byɔ́ nɛ́, é ba yi ɖɔ jɔmyɔ lɔ to kinkɔn dó gbɛ̌ví arc-en-ciel, premier arc-en-ciel lɛ́ɛ jí. Donc ota wɛ yě nyí. Nǔɖé ma ɖe yě lɛ́ɛ sɛ ajiji. Aziza gbá Klúnɔ ná dɛn dó ta ná yě. Parce que yě lɛ́ɛ sín gigo mɛ wɛ mǐ lɛ́ɛ mǐ ná to yiyi te. Donc ní ɖɔ mɔ̌ yě fɔ́n bó to yiyi gbé, mǐ lɛ́ɛ su mǐ to yiyi. Donc nukɔn yiyi, azǎngagbɛga, ɖuɖéji, jɔmyɔ, gigo, ní ɖɛ su gbá vodún nɔ byɔ́ mɛ. Donc ní nɔ klébété mɔ̌, susu étɔn wɛ ná byɔ́ éɖée dó aziza mɛ. Mesdames et messieurs, amis internautes de Royal TV Bénin, comme vous le constatez bien, nous sommes avec l'artiste, producteur, je dirais, compositeur, interprète, artiste Bernardin Noukpo Zoukou Baba Daho. Lui qui était à l'honneur, lui, les témoignages, nous allons lui demander humblement. Baba Daho, nǔ e mɛ lɛ́ɛ ɖɔ ɖó mi go, kúnnuɖeɖe lɛ́ɛ nɛ́. Nǔɖé yě ɖɔ xó nǔgbó a kabǐ yě ɖɔ lalo? Nyɛ sú ɖě un to fí, un nyɔ́ nǔ ɖě un nyí, ná Béninois lɛ́ɛ. Un nyɔ́ nǔɖé nyí ná Mawu ɖě sɛ́ mì dó ayǐgba jí, bɔ un nywɛ́ ɖɔ ní é dɛn éyá kúnnuɖiɖe ɖokpó e xe nyikɔtɔn lɛ́ɛ, é ná tíin to gbɛzán ce mɛ ján wɛ. Parce que okanxixo azizazɔ́n ní dó yi nukɔn tɔn, é to hun ce mɛ, un yí wǎn ná. Nǔnámɛ to aziza mɛ, okɔ gɔ́ ná nɔví mɛtɔn, alɔ dó mɛ, okplɔ́n ná mɛ. Un nywɛ́ ɖɔ un to biba yi. Mais azɔ̌nwatɔ́ lɔsú mɔ ɖe kúnnu ná é ɖe. Un to tó ɖó Béninois lɛ́ɛ ɖɔ bé yě ná ɖɔ xó ɖé gbe ɖokpó ya. Un ka wá mɔ yě ɖɔ xó wunmɛ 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 ɖó gbɛzán ce jí. Xó ɖé yě ɖɔ lɛ́ɛ kpó, yě ɖó dó nyɛ̌ví nukɔn yiyi tɔn ná mì wɛ. É ma nyí ɖɔ un ná ɖó kpa gláglá ná nyɛɖée ɖɔ un ko nyɔ́ azɔ̌ wa bɔ Béninois lɛ́ɛ to yɛ̌yi ba yi ná mì wú wɛ zɔ́n bɔ un ná jó nǔ e un nyɔ́ wa lɔ dó. Din wɛ azɔ̌n lɔ lanbɛ ɖíe. Donc un ɖɔ un ɖó toví, súnsi, nyɔ̌si, yɔkpɔ́, mɛxó ɖěe ɖe kúnnu ɖagbe e xe nyikɔtɔn lɛ́ɛ ɖó gbɛzán ce jí. Mawu ná ɖe kúnnu ɖagbe ná yě lɔsú. Yě ní bo sɔ́ wá nɔ te bo wá kpɔ́n mì, azɔ̌n lɔ gbɛ́ kpo wunmɛ wunmɛ lísi lísi bɔ así bo ja. C'est pas demain, le mercredi, que vous aurez vos prix. Non, vous ne serez pas primés demain, mais au jour des festivités, c'est en mai, probablement en mai. Baba Dao lui-même va vous situer. Baba Dao. Ná ní gbɛtɔ́ wa nǔ, mais yě jɛ hun. Gbɛtɔ́ dó gansise ɖě to lan étɔn mɛ xíyá. Yě ɖó ná zé e su, ɖó yě ko zé nyɛ lɔsú su. Wunmɛ wunmɛ ajɔ dó mɛ énɛ́ lɛ́ɛ, courage wɛ. Akɔ́nkpinkpan ná mɛ to azɔ̌n kɔn wɛ. Donc mɛ ɖě ji han bo jɔ bo hwɛ́n ɖi baba ɖaxó, mɔ mɛ kpó mɔ ɖokpó ɖokpó mitɔn ɖě kɛkan, mɛ e sín gbe nyɔ́, mɛ e ma ɖó gbe ganjí bo tɛ́ d'é go, mɔ ɖě mɛ bǐ kpákpátá mi basi ɖó, bɔ yě ná dó ajɔ mì. Mais ayǐsínsín osɔ tɔn ɖě yě ɖɔ xwe kpé xwenu baba ɖaxó tɔn dó ɖe agbatíntán sɔ́n, é ba yí xwe 15 to sɔ mercredi. Eye mi sí din. Donc mi ná sín ayǐ bó lɛn tamɛ kpɔ́n nǔ ɖě e ná jɔ xlán xwe lɔ, parce que xwe lɔ lɔsú kpakpa, é to mois de mai mɛ. Mais hwɛ̌ kpó mois de mai lɔ, mi ná dó byɔ́ é mɛ, azǎn ɖě jí é ná nɔ, date ɖě jí é ná nɔ. Mi ná sɔ́ gɔ̌ wá ɖokpó kpó Royal TV kpó, bó ná sɔ́ fó wá ná mi date lɔ ní temps lɔ ko sɛkpɔ́. Titomɛ ɖě mǐ ba yi lɛ́ɛ, mi ná wá zé dó disposition mitɔn, parce que nyɛ ɖɔ mi wu Béninois lɛ́ɛ, mi to te kpɔ́n mì, nǔɖé kpékpé ɖě un zé, mi nɔ zé xá mì. É mɛ nyɛ wɛ nyí mɔ̌ amɔ̌. Jǐxwé yɛxwe lɔn kpó gbɛ kpó datɔ́ wɛ nyí mɔ̌. Donc mi mɛ e jɛ tukla lɛ́ɛ, mi ɖó ajɔ. Ajɔ tíin ná mi. Eye mi sí. Mais to temps festival lɔ tɔn wɛ yě ná programmer bɔ mɛ e jɛ tukla lɛ́ɛ mɛ ɖokpó ɖokpó, mi ná wá bó ná yí ajɔ mitɔn, nyǐkɔ mitɔn é to mi sí. O baba ɖaxó, ma gán wá baba ɖaxó gɔ́n fí, to Abogo mɛ fí, bó ná gɔn nǔɖé kpékpé ma se. Baba ɖaxó é ma nyí mɔ̌, é ná dó nǔɖé kpékpé te ná mì bɔ mǐ ná kpɔ́n. O nǔ dó te, Mawu wɛ nɔ ná mɛ bɔ è nɔ dó te. Un ko nɔ ɖɔ bó nɔ vɔ́ ɖɔ, é mɛ nyɛ có wɛ nyí hansinɔ. Mais classe ɖě mɛ Mawu zé mǐ, ninɔmɛ ɖě mɛ Mawu zé mǐ lɛ́ɛ dó, é gbɔn vo ná ninɔmɛ ɖé lɛ́ɛ. Wútu wɛ zɔ́n bɔ zǐngídi mǐtɔn é to terrain lɔ jí. Ma gán gɔn nǔɖé ma ɖɔ ná we nɛ́. A mɔ ɖě un zé lɔ̌ba éhé din, lɔ̌ba wɛ éhé ma. Ɖě un dɛ mɔ lɔ̌ba bú tɛ ɖi mì hwɛ we. Comme ɖě a mɔ to ayǐgba, mɔ ɖo azɔ̌ wa nú ce wɛ, ma gán jó dó. Énɛ́ ɔ́ zɔ́n wa azɔ̌ gán. Un wa azɔ̌ ma se gbe ɖé dó é te. Nyɛ ɖɔ xó nɛ́ flɛ́n din bɔ é se ma. Nǔgbó. A bɛ́ ma se gbe é dó ɖé dó. Donc, ná ɖɔ nǔ kpɛɖé dó Béninois lɛ́ɛ. Atín ɖé mlɔ́ nɔ te to aɖɔ mɛ vo lálá. Jezu Klísi lɔn tɔn jɛ wɛ nyí aɖɔ ce, ní adɔ lɔn gbó mì dó go e xomɛ ce nɔ hun tɛgbɛ. Zǔnmɛtíngbó ɖé mɔ nɔ nɔ te to aɖɔ mɛ vo lálá. Otɔ́ lɔn tɔn o jɛ wɛ nyí aɖɔ ce, adɔ lɔn gbó mì dó go e xomɛ ce nɔ to hun. Ojlɛ̌ ɖé he azéze wá nukɔn ce éhé, é hɛn xomɛ hun baba ɖaxó káká. Étɛ́ ná dó kpa gigo ná we, nyɛ ma wo mɔ. Ojlɛ̌ ɖé he azéze wá nukɔn ce éhé, é hun xomɛ ná baba ɖaxó káká. Étɛ́ ná dó kpa we, nyɛ kpɔ́n din bɔ nyɛ ma wo mɔ. Azɔn ɖé un bɛ́ din to gbɛ ce mɛ gblɛ́jɛkún, ma nywɛ́ ɖɔ ná nɔ gbɛ to azɔn lɔ mɛ, káká bó ná bló xwe 15 gigo ná we to aga. Mɛ e to gǒdo ce bó to alɔ ná mì lɛ́ɛ, Mawu Klúnɔ lɔn tɔn ná dó kanmɛ syɛ́nsyɛ́n ná mi, mi mɛ ɖé ma ná kú dó kpɛví kpali. Mi mɛ e nyí population bó to alɔ gɔ́ ná mì lɛ́ɛ, Akló lɔnlɔn tɔn ná dó kan mɛ nyɛ́ví ná mi. Mi mɛ ɖé ma ná kú dó kpɛví. Nukún e mi nɔ zé dó nɔ kpɔ́n baba ɖaxó, onu ɖé he mɛ mi nɔ ɖe awo bóbó zɔn, alɔ ɖé mi dó nɔ xo, asi kpɛ́ ná mi ma ná yi to tata mɛ. Merci, mi ba yi gba o. Merci beaucoup, chers amis internautes de Royal TV Bénin. Nous sommes à la fin de votre émission spéciale Baba Daho avec l'artiste Nougbo Zoukou Bernardin qui fête ses 15 ans de carrière avec son groupe Arc-en-Ciel, premier d'Abogoma. Abonnez-vous à cette chaîne Royal TV Bénin, toujours plus proche de vous. Au revoir. Alors, mesdames et messieurs, amis internautes de Royal TV Bénin, salut et bienvenue sur votre émission La Voix du Peuple. La Voix du Peuple, c'est tous les mardis. Sur votre chaîne en ligne, Royal TV Bénin. Royal TV Bénin, toujours proche de vous, toujours de vous. Royal TV. Royal TV Bénin, toujours proche de vous.